Ya, un dra da'm meno a ranker ouzhpennañ eo an diforc'h, ar c'hemm etre Gwalarn hag ar c'helaouennoù all. Ar c'helaouennoù-se a oa graet evit an dud diwar ar maez. Da lavarout eo, ar pezh a veze kavet e-barzh oa ouzhpenn kontadennoù a oa kontadennoù o lakaat er jeu kouerien pe artizaned diwar ar maez. Hag ouzhpenn-se e veze kavet e-barzh bruderezh evit ar gouerien. Da c'houde ar pajennoù diwezhañ ez eus a-wechoù ez eus div bajennad a zo louzoù penaos traoù apotiker, traoù e-giz-se. Da lavarout eo n'eo ket tamm ebet ar memes tud a glasker tizhout. Da lavarout eo, lavaret ar eus an dra-se, Roparz Hemon hag ar re all ivez a zo tud eus kêr. Hag evel tud eus kêr ez int bet desket ivez dre ar skol c'hallek. Un darn vat anezho o deus graet studioù uhel. Un den evel Yann Eozen Jarl en deus graet politeknik da skouer. Roparz Hemon en deus graet ar skol-veur. Hag ar re-se a zo a live gant ar pezh a vez graet er bed a-bezh. A-fet ar re deus lennet skrivagnerien saoznek, amerikan, alaman, neuze a-benn ar fin o deus digoret o bed, n'eo ket mui bed ar maezioù hepken, hag o deus c'hoant a-benn ar fin ober se evit Breizh hag evit ar Brezhoneg. Gant meno aze emañ ar pep ar pep heverkañ a-benn ar fin e skoaz ar re all. Ba, ur wech bet lavaret se eo ret gouzout en em gave mat an holl dud-se asambles. Hein, pa veze gouelioù pe ar Bleun-Brug pe traoù e-giz-se, e veze kavet ar Perrot, ar Bayon, Roparz Hemon, Abeozen hag an holl dud-se a oa zoken ar re a veze sañset rannvroelour a oa evit gwir broadelour. Koulz lavaret an holl. Hag daou gout ivez, bez zo en o zouez daou damm, bez zo ar re o deus desket brezhoneg a-vihanik, da lâret eo Drezen, Rioul, Kerien, Beozen hag all, hag ar re o deus desket brezhoneg, da lâret eo Roparz Hemon, Charles da ma soñj, mui Meven Mordiern, zo pouez e penn kentañ, tud o deus desket brezhoneg. Hag da lâret eo zo daou rummad ma peus c'hoant en em gav asambles hag gant ar memes pal. Met pa weler reoù Drezen penaos Kerien o deus bevet e kêr war-lerc'h ur wech distaget eus ar skol. Drezen deus bevet e Roazhon 'pad daou vloaz, 'pad e amzer soudard, hag aze neus bevet e Roazhon e gwirionez quoi. Hag ba, Jakez Kerien neus bevet e Rom, hein. Hag Jakez Riou a oa pion e Pariz, hein, e-kichen Pariz. Setu ar re-se o deus bevet buhez kêr, hag an dra en deus digoret dezhe evel-just henchoù nevez, lennegezhioù nevez ha tout, hag war ar spered-se o deus kaset Gwalarn da ziwezhañ. Ar pezh eus kaset enfin, ar pezh dra nevez zo bet kaset ivez gante oa labour war an treiñ. Evel he bern oberennoù. Ha kroget kroget o deus al labour treiñ evit penaos pezh veze embannet er bed-a-bed lennegezh Aze zo bet un dra nevez? Ya, ne oa ket eus an dra hag abalamour ivez Amañ e weler un diforc'h ivez skoaz eus ar c'helaouennoù all a c'hell kavout peogwir e oa un ovni da vat e-barzh ar pezh a veze embannet d'ar mare-se. Dav anzav e oa skolioù bras memes tra d'ar mare-se, ur milion a dud brezhonegerien mat, na lennont ket koulz lavaret pe nebeut-tre pe hervez an nemo-se just a-walc'h n'ouzont ket lenn d'ar mare-se. Hag neuze daou stummañ al lennerien. Ha diouzh an tu all ivez ez eus dija deus ur vegenn a vrezhonegerien gant ul live uhel a-walc'h d'an ampoent aze warlene pe daou vloaz zo oa bet embannet ar Sketlas e Vograni aze sinet X3 hag a ginnige ul live ivez spontus bon evit an istor koulz e lenn notennoù diwar-benn ar geted kozh hag ken resis all met a-fet ivez e oa aze ur c'hoant a-berzh ar skrivagnerien da zegas un dra bennak. Me aze komzer deus tri den, skoaz deus ur milion all ha n'hallen ket, bon, aze deus skoioù hag e weler pas an traoù. Huñvre ganto ivez vefe skignet ken ledan an oberenn-se ma veze en e amzer buhez ar sent unan dre diegezh a vije brav hag gwir moarvat dazont ar yezh vije bet disheñvel ma vefe bet unan en gwirionez. Fin, aze e weler ez eus traoù a-ziforc'h bras spontus quoi. Hag aze en em gav just a-walc'h ar skipailh a zo bet kinniget deomp. Ha neuze kentañ tra oa bet penaos kinniget ganto ober, kinnig d'al lennerien just a-walc'h. Ar c'hlaoustre d'ar mare-se ne oa ket kement-se kaout skrivagnerien evit skrivañ. Hag en lavarout a ra splann a-walc'h. Ar c'hlaoustre a zo kentoc'h klask goût hag-eñ vo kavet lennerien barrek a-walc'h evit profitañ deus an danvez al lennegezh. Hag ar c'hlask a zo war lennerien, benn ar fin. Neuze ar penn kentañ, re wir eo ez eo kinniget aze troidigezhioù diwar-benn ya lennegezh bedel, dibabet an oberennoù, met gwir eo amañ ez eus ivez anv deus ar pezh a c'heller ober, evel ar frazenn a vo lavaret diwezhatoc'h da vare krouiñ KEAV, ober gant ar pezh a zo, quoi. Ret eo ober gant ar pezh a c'hellomp ober. Hag aze ez eus meur a hini e-barzh ar strollad a zo liesyezhek, abalamour m'o deus graet studioù doueoniezh ha yezh, neuze latin, gresianeg kozh evito, kastilhaneg, saozneg evel-just, gant Roparz Hemon evel-just. Hag an dra-se a zigor memestra dorioù bras ar bed, a-fed yezh hag a-fed lennegezh ivez. Neuze, n'eo ket souezh mar eo troidigezhioù deus diwar yezhoù all a estrenvro zo bet dibabet er wezhioù kentañ niverenn a zo penaos ar skarbouklenn vras neuze diwar ar saozneg bet troet gant Drezen ha war-lerc'h meur a re all neuze ar pal a zo reiñ d'ar Vreizhiz ha d'ar vrezhonegerien un tañva giz ma vez lâret reiñ da c'hoût petra eo al lennegezh bedel petra c'heller kavout poblek lennegel deus ar vegenn deus un tammig a bep lec'h neuze e c'heller kavout war un dek vloaz bennak aze traoù deus Japan gant Sei Shonagon, met traoù ivez deus penaos Pouchkin, Bro-C'hres an Henamzer gant ar Berseid aze gant Eschyle pe Aesculus, hag evel-just deus Europa muioc'h neuze aze Grimm Andersen, met traoù deus Hungaria ivez. Klask a reont mont kentoc'h e-barzh oberennoù zo bet skrivet e yezh an dud, neuze aze diwar an italianeg aze. E vo klasket treiñ un oberenn e fiorentineg, yezh Toskana, ha n'eo ket penaos italianeg peurunvan pe broadel, lakaomp. Neuze ober a reont dibaboù ha ya memes tra war an tu-se klask komz evit al ledanañ a dud, met deus traoù an uhelañ memes tra pa c'heller ober. An dra zo kemplezh. Bez zo un dra zo Meur a dra. Bez zo just un dra evit ouzhpenniñ. Soñj a ra d'an dud, Gwalarn zo 300 koumananter. E fin Gwalarn e 42 vo 500. Setu an dud a lâr dister, nul ha tout. Met n'eo ket tamm ebet. Me 'm eus bet goulennet gant ar re a ra war-dro ar surrealouriezh a zo bet un dra etrevroadel anvet dre ar bed a-bezh. Le manifeste du surréalisme gant André Breton a oa breizhat giz Maouzer. 300 skouerenn. 300 skouerenn e galleg. Hag ar kelaouenn ar surrealisted aze a zo bet d'ar muiañ-tout 1800. D'ar muiañ-tout etre an daou vrezel. Da lâret eo, an 300 skouerenn e brezhoneg n'int ket dister tamm ebet. Da gouzout an dra, n'eo ket dister tamm ebet. Da geñver, pa weler ar galleg ha tout, bon, on estonet quoi, Da lâret eo, doujañs quoi, evit ar re o deus krouet an dra. Ya, spontet hag e oa an dud, Feiz ha Breizh a oa tennet war-dro 10,000 skouer. Hag e Bro-Leon, zo eus Bro-Leon, e veze kavet koulz lavaret e pep kêr, enfin kêriadenn lakaomp, e oa ur skouerenn. A ziskouez memestra 300 Bez zo doa marc'hadourien koñvers a-feson pe tout ar veleien a yae da heul. Setu, ya, just oa. Ez eus un dra memestra a-zivout an treiñ, unan eus an abegoù. Ar penn kentañ a oa enfin, lavarout a ra se gant un tamm lavarout a ra forcément gant un tamm ironiezh, deskiñ d'an dud, d'ar skrivagnerien, chom hep ober ul lennegezh abostolek, da lavarout eo kenteliañ. Evitañ ar pezh a gont eo ar skouer, skouer vez roet, da lavarout eo pezh a lavar ar goulenn klok hep ar respont. Da lavarout d'an dud da gavout ur respont ma fell dezho. Ha d'am meno evit se. Hag klemm a ra an dud memes tra, klemm a ra al lennerien peogwir en niverennoù kentañ, an darn vrasañ eus an traoù a zo troidigezhioù. Neuze an dud N'int ket boas N'int ket boas. Setu, neuze goude-se evel-just e troio an traoù. Met ar pal a oa ivez stummañ ar skrivagnerien. Ar pezh n'eus penaos pezh n'eus merket bet tro da lenn levrioù deus ar mare-se e sur oa penaos ar skeudennaouiñ peogwir veze gwraet ul labour penaos deus ar c'hentañ da skouer evit Itron Varia Garmez oa bet skeudennaouet gant Preston. Ha setu al Langleiz oa 'barzh ivez. An Angleiz en deus skeudennaouet un nebeud traoù ha dreist-holl en deus skeudennaouet ur per en deus embannet ur bet kanevet noz hag un divzremm. Daou dra zo bet embannet. Da vez lâret ivez emañ bet embannet e-barzh Dihunamb ar memes tra. Traoù zo bet embannet e Dihunamb ha n'int ket bet embannet e Gwalarn gant l'Angleiz. Ha peotramant ur per a zo bet embannet neuze kanevet noz a zo bet embannet e Gwalarn Etienne, mais un divzremm a zo bet lakaet en fait, un divzremm a vez un istoer justement. Langleiz en deus embannet deus get Gwalarn, ha ret eo gouiet Langleiz en deus desket brezhoneg ivez, hein, peogwir e oa tro-dro Etienne Blais. Ha neuze, pa deus kroget en deus buan a-walc'h deus darempredañ get Roparz Hemon ha get Louis Herriot. Ha neuze, Yon en deus embannet, enfin Yon eo tost e galon just a-walc'h d'ar brezhoneg Bro-Gwened, mais c'hoant en doe ivez kemer perzh 'ba just a-walc'h brezhoneg tud, enfin tud elitist ha tout ivez, hein, d'am soñj, mais liammet ivez get ur bobl, hein. L'anglais zo etre an daou. Atav e oa bet diplomatek evel-se, hein, l'anglais, hein, ret eo gouiet. Atav e Il avait lakaet un holl, ar muiañ posubl un holl a-du, dezouez gantañ eo, emañ ar Bretoned. Hag da skouer neuze an div zremm, an div zremm zo bet embannet e Gwalarn, ha Loeiz Herrieu neus kaset, ba gellet eur ivez mar plij embann e Divnam, ha neuze daou viz goude ma vo lakaet a-damall an div zremm skritur Bro-Duned a-barzh Divnam. Mais ya, skrivet eo deus un de traoù el Neuze ar re oe penchoù ar seiz breur, ar pal eo ivez lakaat d'am soñj e ya mat just a-walc'h gant spered Gwalarn da lavaret un dra bennak nevez, modern, hag ur bed a-vremañ ha n'eo ket mui dre ret traoù hag ur bobl. Hein. Jure a-barzh Dihunamb e vez lennet mat e penn-kentañ Dihunamb ha dastumadenn miziek poblek. Ma sklaer ha Gwalarn n'eo ket un dra-se. Ha neuze, d'am soñj, aze o deus bet oant ivez lakaat un arz nevez, ar pezh a savet diwar-se. Ha neuze, labour war penaos embann levrioù zo un dra kaer bezañ fin. Ya, un dra kaer, mais ivez cher. Perak ne vez ket kavet kalz? Da skouer, em eus adkavet un engravadenn hag e bet savet get Langleiz avec ur baroneg eus koumananted Gueton avec ur gelaouenn arall, Synthèse. Hag a-benn ar fin, enfin, gelaouenn Synthèse ur gelaouenn evit ur vedisinerion Bro-C'hall, o doe niverenn ispisial miz 1900 R30 en ar seurt-se, hag e oa bet koumanantet ur baroneg get Langleiz. Ha neuze on doe savet un engravadenn, ben n'eo ket bet lakaet get ar baroneg. Ma bet lakaet just ar baroneg hep un engravadenn. Neuze d'am soñj lakaat ya skeudennaouenn doe ur c'hoant marse ya ur seurt ur c'hoant pinvidik a-benn ar fin quoi. Daou bout zo bet un tammig sach-blev etre Youn Drezen a oa merour Gwalarn ha Roparz Hemon, hag Roparz Hemon a oa dedennet gant al lennegezh pik. Ha Drezen a oa mignon gant Langleiz, pe Drezen oa labourat e Gwened, hag setu darempredoù Yann eus reizhet brezhoneg gant un noz, hag mignon gant Kreston, mignon gant ar Seiz Breur, ha tout, hag Yann a voute evit ma vije tresadennoù barzh al levr, evit ma vije embannet levrioù ken kaer e brezhoneg eget war forzh peseurt yezh all, quoi. Ha Roparz Hemon faote deomp kin ar skridoù hag an hini all muioc'h-mui tresadennoù, quoi. Se zo bet un tammig, voilà, setu perak o deus krouet skrid ha skeudenn e-kichen Gwalarn evit gellet embann ar pezh o doa. Gant Gwalarn aze eo bet adlañset an embann ivez, an embann levrioù. Ya, sur-mat, ar pezh a zo sur zo ul levezon Gwalarn war al lennegezh a-vremañ. Da gentañ e c'heller komz deus an troidigezhioù, ul labour vrav a vez graet war an troidigezhioù hiziv an deiz, troidigezhioù diwar an okitaneg pe diwar ar c'hatalaneg da skouer, evit ma c'hellfe divizout ar yezhoù minorelaet asambles hep tremen dre ar galleg. Troidigezhioù deus ar rusianeg, hein, deus da skouer emañ Anna Mouradova o treiñ Kourkov, skrivagner deus Ukraina. Ha setu ba labour vrav a vez graet. Keñver ivez an deskadurezh, skrivañ evit ar yaouankiz, skrivañ evit ar re a zo o tiskiñ, skrivañ e brezhoneg eeun, met skrivañ gwir lennegezh. Ha ur rummad aozerien a zo o tiwanañ, me lârfe-se, tud a glask reiñ boued yac'h d'ar vrezhonegerien yaouank pe d'an deskarded. Roman Hervé Seubil, dindan pavezioù Gwengamp da skouer, pe roman Loeiza an Duigou, Tandey, pe boued mat a zo. Hag me lârfe ivez keñver ar frankiz benn ar fin. Gwalarn a digase un tamm stummoù rummadoù lennegel nevez e brezhoneg, an danevell, ar stummoù berr, an danevell giz Bro-Saoz, pa se vez graet ivez. Ha bewech benn ar fin ma welomp stummoù nevez o tont war-wel, e c'heller anvezout un tamm hêrezh Gwalarn. Da skouer, me lârfe ar seurt danevelloù bet skrivet nevez zo gant Joël Donarzh barzh an amzer grenn. En deus ijinet un doare danevelloù a zo tost barzhoniezh pe a c'hellfe bezañ eñvorennoù ivez. An doare kizidik-se a zo un doare nevez de lakaat ar yezh war-wel. Hag ivez an doare de digas barzh ar gozh sujedoù a bep seurt. Komz eus an amzer vremañ, komz eus ar stourmoù ekologel, digas penaos geriaoueg an tisavouriezh, evel ma ra Fulup Lannuzel en e danevelloù, en e romanchoù. Tout se a zo a-bouez hag a digas ur roud deus Gwalarn. Evit mont donoc'h e lârfen benn ar fin tud Gwalarn o doa ur seurt feiz el lennegezh evit n'eo ket stummañ ar yezh met evit lâret petra eo ar brezhoneg. Hag benn ar fin hekleo al lennegezh evit ma teufe hekleo al lennegezh barzh yezh ar pemdez. Hag se a zontan bewech ma kemeran ul levr hag ma vez unan bennak o krouiñ un dra bennak gant ar yezh, ul lusk. o lakaat da glevet sonerezh ar yezh da vat hag a-benn ar fin ma vez klevet ar yezh en un doare nevez. Ha da skouer ar santimant-se 'ma bet gant barzhonegoù Iwan Couée nevez zo hag aze zo a-raok bezañ ur yezh reizh ha skrivet mat e lennegezh da vat. Hag abalamour da se eo mat evit ar brezhoneg. Setu.